ចាំជម្រាបសួរជាថ្មីម្ដងទៀតបងប្អូនអ្នកស្រីដែលកំពុងតែទស្សនាការ ហើយយើងមានជាមួយនឹងជម្រើសពណ៌ជាច្រើនអញ្ចឹងបងប្អូនអាចអញ្ជើញមកមើលបានប្រសិនបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការទិញឡានចា៎ក្រៅពីប្រភេទតេតាប្រុសយើងក៏មានជាមួយនឹងប្រភេទឡានដូចជាកាមរីហើយប្រភេទកាមរីយើងមានទាំងប្រភេទ LE ចាប់ប្រភេទឡានផ្សេងទៀតយើងក៏មានជាមួយនឹងជម្រើសដូចជា GS300 មានជាមួយនឹងជម្រើសប្រភេទ RX308 ហើយក៏មានជម្រើសជាមួយនឹងប្រភេទរថយន្ត RX1X ផងដែរចា៎ហើយយើងក៏មានរូបភាពខ្លះៗនៅក្នុងផេកស្រាប់សម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនហើយកំពុងតែស្វែងរកប្រភេទរថយន្តអាចចូលទៅមើលនៅក្នុងផេកបានយើងមានរថយន្តនៅក្នុងយើងមានជារូបភាពរថយន្តខ្លះៗជូនពុកម៉ែបងប្អូនហើយបើសិនជាបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការសួរព័ត៌មានបន្ថែមតកតងទ
ตัวตนนั้นมันก็คือล้างตัวก็อ่านเจนมาเมื่อตัวทองนะตีตั้งแปลงเยอะในพลอยเตปอนจากคือในกรงพรมเปย์ยังตายมาดองตายมาดองเพื่อเอางานเตปอนด้วยแต่ยังให้ทางพลอยมาถ่ายปีสมัยบองบองนะตื่นได้เพื่อดำนาปีทางสระดำก็ส้มดำร้อง ตึ้งมารอสต็อปเตปอนเป้ดับบองมาดับสต็อปเตปอนให้บองหนึ่งเคยมีบอกช่วยจ้าให้จีอัดตรังไตบันเต็กบองหนึ่งเคยมีสต็อปมวยที่ได้เกะตักจ้าถ้าสต็อปตะหลอกใบกรอนแต่ชลองตะหลอกใบหายบองมองกันเลยเมื่อแข่งช่วยใบบองหนึ่งเคยแข่งลุ่นลานดับบองเก้คือแข่งล้านปลายโมโต้มาดับปลายบุญจ้าจมวยนั้นจมเริ่มรถยนต์ในที่นี้บองมองแต่ก็เนี้ยก็อาจติง ตามวิธีซักติงตัวตัดลอยสัตว์กับบ้านรวมมวยก็ช่องสนามบ้องรวมลวดคือยังมีนปอดจูนกับบ้องรวมลวดในสหการ์ดกำจัยตะเลกาติงรถยนต์นี้ดาวยังมีนไตตุสากาจิตชนะจิตตมีเกียก็ได้เชียร์มิโครไรน์ทุกจ้าในปอดกำจัยตะเลกาติงลานบ้องรวมลวดนี้หรืออยากเฟลมีนไตตันสถาบันของพวกนี้การมีนบาดตะปรามชนะของมวยชนะหรือก็ของฝ่ายชนะจ้า จังเป็นแบบบองบองแต่เมียนจะนำร้องบองจังติงลอยสดหรือว่าจังตัดสนาบองหลงลวดคือยังเมียนแต่อ่ะจากในทีนี้คือบองบองจังติงลอยสดไอ้ติงลอยสดบ้างบองจังติงบองหลงลวดคือยังเมียนไปตัวจักรได้เชียร์ตันดีเทียบตาขมใจตะเลกาติงลานบองหลงลวดมีบ้านของแต่จะโตตอนนั้นไอ้กระซ่าโคนักน้องกาตัดสนาคือบองบองไอ้ตัดสนาบ้างเชียร์มวยนึงกาตัดสนาติงลานบองหลงลวดได้เหมือนจำไปเป็นคลองได้ มาดักบัญชามือมวยก็บองบองก็เหมือนจำไปเตะกับพลังเตะมาดักบัญชามือเตะจ้ะบองไอติงแลนบองหลุมลูกมัดบองสหการ์ชมวยในใบโกรบใบเยอะใบปอดจูนเลยการปอดกำจัยบองเหมือนจำไปเมียนพลังได้ดีกับพลังเตะมาดักบัญชา
Chà, hai dương có miền chùm rơi chùm môi nàng lạc khăn đại rơi tà lõ cư ạc tại thịt chốt đại trong sản bong rùm lúa. Ai đặt sản cho chú mua tinh lan bong rùm lúa bán bảo cho chú mua tay mình ái mình chăm bạch miên nẹ thềm mìa. Không có cả lần này đại ạc tại thịt chốt mà ruột nơi tì cơ rông nông quanh rư có nơi tăng bằng tăng khai cả đá dương ní. Chà, bong chua bật tục kê nơi rư có chua bật tè kê nơi chua bật tè rô xì cả đá ấy. Cứ ai đặt sản tinh lan bong rùm lúa bán bảo ạc chăm bạch miên nẹ thềm mìa hai con mình chăm bạch miên thương vây thì có lòng tiếc mà bạn bánh trăm ngủ tể chàng trong lẽ kháng cư lõ hai ẩm nổi thoa mảnh tên chiếc bị xét xâm ra bong bong đà miên trầm nằm rõm rơi ca rồi chân ca ra trăm bách hai bong miên là tập tiếp rân tại các bong rồng lúa xong bong ai cũng mẹ cùng bong qua rồi miên cũng thay bạn môi bên tiết dương có miên ca bong rồng lúa đẹp đo chú nơi lẽ kháng lõ bong mân sẵn tập tiếp chú đỏ tại chân phòng đá có bước thà ca xin bong rồng lúa nấy cửa tại chân bong rồng lúa nơi chùm mối nó sẵn bằng tầm lửa tía tại nơi bê đa tầm lý kia ạc mở mắt cư can kri lát lạc chú ạc tệ để chúng tôi phải bỏ chẳng chẳng tệ tôn tân nâng sở bạc thực hiện mà không cảm bóng với cư đông và sở bạc thực hiện với bố can kri lát lạc chú dương tổn chẳng chẳng lý cư chìa lẹ khăn trú trú đai nhâm chùm riêng chú đo bóng ôn ạc bàn chriếp hai bà sân bọc bóng bóng miên chẳng hạc rõm nơi không ca xã chú bò rồi mình bằng thép và bóng bóng ai chú bát chẳng chân nhóm xôm cho miệng bong bong chìa thôi mà đón tiếp khác ta ca đã xin ra bong rùm lúa nít cứ bong ai tặng cho chua mà để anh bạc ai tại bong miên lẹ khăn cổ cổn tam ở đồng lời ca rồi bác thả băng bằng bình kia rừng môi có bong bong miên chầm nấu cổ cổn ai bong bàn chẳng hết đã trả hơi môi bánh tiết tẹo tôn tên nâng ai cả xa nâng không cạn đã xin ra tẹo tôn tên nâng lẹ khăn nâng không cạn đã xin ra có bong bong đã xin ra đói lẽ khăn là không cả đã sát cứ bong hạt đã sát ba đôi mình trăm bạch miên nhẹ thể mía hai con mình trăm bạch miên còn đây còn tiếp đã mình trăm phòng bài cả chúng môi nàng càng cho ruốc trăm pi mở thấy thì rồi nay làm lại lại năm bằng mát cả trong ưu tiên hoa thập bong trăm tinh lan đã miên làm lại mà mừng trăm con trong bong ai đã sát đã cho ruốc trăm pi mở thấy thì rồi nay làm lại lát đã sát nàng tất cả bảy con là ăn được cả rư môi tập rất là bong sờ lạnh lan đại miên làm lại pi mơn trong bong cho luôn chặt pi một thời tuyệt đối sma là buồn còn nè bong nát hai rất là bong tinh lan đại miên làm lại khai trên nít lại cho luôn một thời tuyệt đối này làm lại lan cứ kẹt làm ní à sai tờ lơ làm lại lan chẹt tài hai nó sót bong bong ai tắt sma bong đùng đũa chuyển mũi nó sờ tham ăn cả nửa kia có đôi chia micro rảnh thốt đai sờ hạ ca chuyển mũi nó khen mà nó lại buồn chặt chân chuyển về nị tai nên nhung có sờ bọ sai nơi sầm núa đặt ở tại vị chôn bàn xua một căn hàng trong căn địa bọc nhóm thắt ta person bà suốt thơ ca là trong hôn ạ cho là nạ trót là còn ạ đã xin tình lan bong đủ lúa ban ta rủ tỉ chạc chân nhóm khơi nhóm có miên ở tại vị chôn chỉ trán là mau tỉ hàng trong hôn có đôi chia sẻ thả ban là lụ cho là nạ trót hai nên thêm các bạn đang đá tha mua để dạng rau này cứ micro rằng thôi cứ tầm nhớ kia mà chồng muốn nơi phê đã bông ôn vơ ca nơi khang trong hôn ạ cho mặt trốt cứ trong hôn khoát rồi có tầm nhớ kia khoát kê ạ tầm tua biệt sạc xa tế phần tay phạm bán khoát kê tầm tua biệt sạc xa cơ quan tài kê sạc xa ai cả xa miên thiệp xăm nhằm chá rư môi có trai ca nẹ tầm nhớ chẳng hai đợi chân này hai thuộc ôi ạ tệ thịt chốn tại con nó khai ở trong mặt rốt cung cá thì con ảnh khó khăn là nông ca dô lan tập rạp rạp mát chân sơ bê nâng ở tại chân đại ban xua nơi sầm núa đôi đầy nên khi ông đã nâng khắp chân thật ta và sân bà con phô ca nâng trong hôn ở trong mặt rốt con ảnh đã xa tinh lan băng rùm lúa ban ta được tể châm lai nút cư bà con chỉ bàn hai bàn bật nông lẹ khăn muối đại ẩm nói thao khăn mềm tên tay mặt đó sẽ nhẹ bà tệ từ chân đại phô ca nâng trong hôn ở trong mặt rốt chà ở đây đa sầm khăn là nông ca sơn la tinh lan băng rồng lúa bong bong từ ác niên rồi bong bong từ ác niên rồi anh ta từ cắt nông chặt há dương ảnh lên sầm mặt tập tiếp cho rô mốt chắp pin một hai triệu rồi nay làm lại được dần mình hạ bong trăng tinh được phép này để và sân và bong trăng tinh được dốt đã nên làm lại pi mến bong trăng bên phải cho rô rằng tách một hai triệu rồi nay làm lại là trăng bạn này tham buồn còn và sân và bong tinh lan rồi gặp bên chặt được dần nay đã nên làm lại đo từ bay mến trăng bong trăng bên tách bóng phần một hai triệu rồi bạn này tham sna nâng phải cho rướng cứ phải mùi con đó là ăn rồi sau bà má bong ai đã sna bong rùng được bàn tiện tôn tên nâng lạc khăn lên nông ca đã sna cứ ở tại được chân mình chăm bạch rơi ca phong đây
hơi có mình chăm bài tập cao phong tem mà đặt bánh chấm lại đôi nhân khi ông bánh chè mà không thả chấm hai đôi để nên khi ông bánh chè mà không cột lại ao tại bao vong bên sản phẩm tiệm thường ăn cột gót rư có miền ai cả sang cột gót mà không cả bạc má cứ bong ai bạc má bán đôi mình chăm bài nên phong bánh chấm hai có mình chăm bài phải xoay rô mất hẹ rư có bong mình chăm bài phải xoay rô bong phải ôn nam mà đặt tiền nhiều tiền bong ai cho chút bán đau đủ thành phong đây nơi ai sọc cơm mình trai cá phong tiền nơi ai sọc cơm mình trai cá ăn bông cho mình đặt bánh tráng lại nha con má chẳng đi cứ chỉ cả bỏ cái sự nghiệp của tự chốt tại tay về cua thá còn bất hàng ở chầu nè rót còn ai đặt snap man được ăn rưng môi còn con nơi tiền chúa còn thời cá phong mà bị chạm ăn rưng môi còn con nơi tiền chúa còn trai cá mẹ tiền ní rưng coi dạng này chẳng nhầm thật thân nặng bông bông tại ăn phía ai từ cua cả bỏ trái thì video lại 10 đến 2 tháng dân áp ra mẹ từ biểu về ao tại con nên ai cả sang cực quấn tăng cá sna sống rồi bó sự thả ban từ biểu kỳ thôi môi bên tiên đã khả năng trong cả là sna có ở mẹ từ mặt lại chẳng chắc sẽ mẹ bó bó đài tôi ca nó không không khôn ai chào mặt trọt ở lời mẹ mơ lại nước mẹ bó nè tôi ca mẹ không hôn ai chào mặt trọt ọt xâm rạp bó bó đài tôi ca nó không không khôn ai chào mặt trọt nè bó nè nó phải đại bóng thơ ca là không có một loại trong hạt rốt ai cả xa sầm khăn đại bóng thơ ca là không cả bạc nào ai cả xa cô đại thơ ca chả tìm mỗi cửa tạ xe nó bán đại miên sổ phô lục hiệp chả tạ xe nó bán đại miên sổ phô lục hiệp siêu phơi cửa xa hai bữa sân sẽ bóng ở con miên sổ phơi cửa xa tế bóng ai chủng lúc bán đau siêu phơi xa nợ chắc không chồng nào ông phỉ bóng miên mùi nát bóng miên sổ phơi cửa xa cả bán rư bỏ bóng ở con miên sổ phơi cửa xa bóng ai pra phá nơi sổ phơi xa nợ tạ xe nó bán chiều khơi cửa sáng lý khách bên chạm rạng hàng chạm rõ sân và bóng thơ ca nơi không trông hôn nữa bóng thuộc miên cách sân ở nhà ca nghĩa tại nơi miên sân phố lực tiếp chốc bóng ác ra nơi cách sân ở nhà ca nghĩa được bác tại bóng cron tại photo cục tí cách sân ở nhà ca nghĩa chọn mặt trường buồn chúng ta đã bóng ta rạng hàng rõ sân và bóng ba căn của con tầng nửa kia bóng cron tại tầng print của bài ca tầng nửa kia đã kê về lôi cho bạn rạng hàng bóng dạng về bay hai trong phòng bất bạc cơ sở bà con bạc lưới tờ ca sở nghệ tập tuôn khoảng mặt đá chốc sông trong sở lập bà con bạc lưới bây hai trong đó cho trường mùi miễn ai cả xa cô đôi nhưng nhầm điệp rộp thẳng lỡ bông thẳng rạng cho luôn chắc đi một thầy dựa rồi này đầm bà lát bà tuốt bây chuyển thẳng lái xe tại bông thuộc ngá ca rạng lái hai nơi phải kê mân tập tuôn sập xa và đói bông ai cả nhà bằng nó hàng dựa đầm bà bông ai cả xa bán hai đau mình chặt bạch miễn khoang bánh trắng hai cơ mình phải cam nhận thì tự tại bom tròn tại phá phát ai cả xa đại bom miết lại hăn đại bom miền tại sự nghiệp bán từ thời phú xa đi khắp bệnh trạng bạc hai nâng trông sẽ lập bạc với bay khai trồng trọng bạc cho rúm chắc phim một hơi phía rồi nơi bằng lại là dân lạc hăn đang cư chỉ lạc hăn môi đại ẩm nói thao lăng mềm tên tay mà đó sẽ mẹ bó gốc đại trời ca lan phá chăm bách mình hạ bó thời ca nông ca nghĩa rưu môi và bóng thở cao nước nông mà chi được cắm rưu mình thả bóng pra prát rõ và sân và bóng bên trong nằm ra nước nông ca pra prát bóng ăn đặc sản bóng của người bán và mình phải trôi luôn cắp đi một thay phía rơi đây còn bài lan tại phần học cả hai lẽ khăn nước nông ca sập xa đôi dạy cả xa nữa nhưng chưa chạy tha cứ chỉ lẽ khăn mỗi ẩm màu thao trao những đề nha bóng ổn nát chăng này cứ chỉ ai cả xa cô trù trù đại bong bong nó không cả bong rụng lúa bong trời tiêm và tua bay chỉ bong phơi ca nó không hôm nay cho nặng gặp vào đói cả lại xây ăn tập tua sna vận tải bong ăn sạch xa chỉ muối nó đang tu sạch ca nó cam một tại một bàn nó bong nát hai sầm nuốt đại nên khi ông một bằng thám có chia qua đồng miền sẽ đẹp bom ôn có đôi chia ông cùng mình xem tiếp qua cả ban xuôi chưa sổ lúa mà đã tha tá nơi bên đây tầm miền thì ăn mồng mặt cát cri lá lại chung môn nhẹ nè ruột quạt loan khơi ca lai xem xem đôi môi có ca sập sàn để cầm từ một máu quạt khơi tha về để cái đạn tha cát cri lá lại chung môn ăn tại để chuẩn có phần tài à vậy để ca lá nơi bên để quạt từ đạn snap bom đồng lúa hay quạt xuôi no mềm tét mai chỉ cắt cây lá tại chung một sạp tham ban đại băng đồng ruộng tẩy vẩy trong miệng băng con đã thuận chuốc bằng hàng trong bình một mạng miệng băng con đã thuận chuốc bằng hàng trong bình một mạng
lúa nơi xem rồi tay muốn cứ nó phải ra tận thế kia ăn ngầm mát khát kri lát bạn chú mua tại chân nẹ sna nẹ na nẹ sna phê ra tận thế kia ăn ngầm mát khi khát kri lát bạn chú mua tại chân lúc toa tay mà đo ngắp bóng bóng nát sáng nay cư chia nay cư chia ca ở bằng hàng ô ẩm sao cho cái đá con môi lơ nó nó ở quá tích lơ lê bọ ẩm lơ lơ tóc ạ không lại không lại sao ai có tới giờ ai bỏ đây một ở đăng tên á nè thế chắc mong mong tỏ ác nha sẽ đẹp ca đại dương bạc nha đại phê đại tình yêu kia ăn mát của các kri lát bạc chú môi dương tòa tay một đồng nét chắc mà xin chị bong bong em nhìn chẳng nó tệ tôn tên năng ai cả xa nó không cạp bong bằng lúa nữa tệ tôn tên năng ạc ra này cạp bong bong ai chạp cho thầy của thái mát rưng môi gò bong bong ai xua chưa sầm lúa nó không ca lai mi bàn và sân bảo bong miên sầm lúa miên sầm áo bong ai thầm mạnh bàn á nhưng lần phơ ca xoay tóc và sân bảo nông đạc khăn môi đại nhầm ai chuẩn bị dùng chuẩn bị bất nông lai đi nét nhóm thương chua bạn tệ được chân chỉ chát hai có nhóm có thơ ca bằng hang tự tam bằng đáy rùa ca bì mặt hai tích hai nó còn nông niên sầm lúa và dương tục tụ ban biển tại được chốt như tệ tôn tới nông hạt quát có thua ban tới xua cả lành kế nên về để gọi khơi ca bằng hạ nên về để gọi khơi kế sắp sái cái này dưới tháng ca tri lát tại chung mùa tại được chốt phần tác là phê chạy sài tới cư ca tri lát tại chung mùa micro hạ lành thục rất quát có cho chưa sầm lúa mà vinh khoảng đáy hạt táo nơi khơi mà đoàn bàn bốn ca bằng hang xê hai nâng ca tại nơi phê đời tình yêu kia ăn mắt ca kri lát tại chua nẻ nào ở tập tập chân nhâm xôn chai chuẩn bị bóng ổn được nâng lái thả ca bóng hai bóng nhâm nít cứ xa ba tình yêu kia để nhâm xa ca cho muối vậy thì bắt đầu bóng ổn khơi lạc khăn lõ ca bạ tiếp hai rộng biệt bài phan này ca sạch xa xôn bây tại cả lái khác sự tháp ban khác ở tập tua sạch xa trong lạc khăn ở tại chân mà chuẩn bốn cả đào ưu thì ho chạy đáy đôi sầm lúa đại nên cho đại nên không khẹp chân nên là tại được chốt đại quan cơ ca nên trong hôn anh cho nặng rốt vấn đề còn đại sna tới sạp bắn tế cứ kê mân tổ tua kỹ sna tế cặp rùa tài quát cơ ca nên không sự tha ở nên không trong hôn anh cho nặng rốt cái tiêm ti ở quát tờ rô mẹ thiền nì hai đứa trai hái tờ quát trao chưa sầm lúa mặc hàng trong càng nhiều bảo vệ nhiều cho nhân sông bỏ sai nên không lại nặng đội kia thá xong bây giờ bong thơ ca nó có nông cồng hôn là cho nặng rốt còn nơi tại đạc sna bong rừng đủ bàn tự nhiên hai ai cả xa nó có nông cạn đạc sna có miên bài phán miên đạc nặng nghe chúa và bong bong mình chăm bách miên phong đấy rư gặp phong kem mà đạc bằng trăm tỷ hai cơ mình chăm bách rơi ca bong ôn mất thẹn nam mò thiền nghĩa đại cứ bong ai cho chúa ban đời chuông ai sầm khăn bóng phất bong miên là tập hiếp bong và trăm thái sầm khăn bóng phất bong miên là tập hiếp miên bạ cho ruộng chạp pin một thầy thiện rơi này tầm ngoài làng rồi sân bà bong sẽ lành lan đại miên nằm lại tì mớn cho ruộng một thầy thiện rơi xa nằm buồn quát rồi sân bà bong sẽ lành man đại miên nằm lại mầm mớn cho ruộng một thầy thiện rơi xa nằm tiền toàn chắc cứ ca kẹ nằm nia một thầy thiện rơi à sai tôi lỡ nằm lại lan trịa sạch tài nó bông ổn ạc nia rìa cả bong và trăm khả có à sai tôi lỡ lôi cho bẹ tinh cho bẹ trở lại thế à vậy là nên không ai chẳng biết chuyện tu tơi chỉ mua lật hàng cứ cử cho chúng mua mà này ai ban ra mình chẳng phải như nạn tình nghĩa mình tra ca plong te mà phải chăng mình tra ca plong bay mà phải chăng mình tra ca ao nhiệt mật bom của ôn nam mà đặt thiền nghĩa dương tỷ và tua bay chưa hỏi ngày ní à tại thực chốn mà nơi không phải nít chua te cái nơi cả đó chua tập tục cái nơi cả đó bom mình chẳng phải tập phong mình chạy bom của ôn nam mà đặt thiền nghĩa tỷ ao tại bom miền cang miền phơ miền phải chầm nối miền ai cả xa lại ai tại sao bằng không cả lần ấy đại sắc xa hơi tầm nhiều cái ạt mồm mặt bong bong tại ông nia tây ban từ tua ban nơi sập tập hiếp trăng thạc cát kri lan đại chúa dương to tại mặt đồng bong chúa e đại sna nơi bây giờ tầm nhiều cái ạt mồm mặt cát kri lan chơi nó cứ chia tầm sập tập bọn bong e bong bi đại sna nơi bây giờ tầm nhiều cái ạt mồm mặt cát kri lan chơi nó cứ đại chúa bong bi nhé nên cứ chia qua làm miếng sẽ bong bong do từ thơ ca bị phiện nông thịt cha tầm này trong bom bom từ ác niên đặt lọp chư sơn á ca lai hao lọp từ chùa non qua làm miếng từ lành sen đại miếng ca bong cùng miếng lan từ nhiều ta à vậy đại niên khi ông ăn riêng rót và thân bà vía chia ca bất đơn nhâm riêng rót men ta bom ôn quan tro nâng à vậy đại niên khi ông
nị dây tham này cứ chỉ lạc tham môi lõ này cứ chỉ lạc tham ẩm nói phó lai rực tỉ rốt hàng bọn ai tinh lan bán bài pra sẵn mặt diệp luôn ấy bọn ai tinh lan bán như tập pra đòi nhìn pra trông tài mọc thay phía rơi này cầm bảo lá bọn ai tinh lan như tập pra bán bao can tinh lan tạch mua dương toàn trang sở vật tập thiếp trang thiệp nghe xuống hai trang ca lại bọn ai cho tập thôi chia bởi dọc bàn rốt hàng bong cho rút một thay thì rồi mến bắt tay một chút đã bong hồng lúa nên tôi đã cùng với cái ăn mát cứ bong dơ tật phá hay dơ tật tốc mới không cả lại em tay sạch tiếp tốc mới không kêu bảo vệ sẽ mẹ ca vô khơi bọc nhầm tố cứ chia lại khăn muối ba ẩm nấu sao lỡ mình còn ก็โดยจูงจีบว่าเรียนอะไรบ้างบ้างแต่อันนี้บางสุดท้ายบ้างบางดังแต่ตรงตัวนั้นเมียนฟอร์เรียนมวยในยมจังเคยกระจายตรงเลยจูงบ้างโอ้หนอเนี้ยแต่ตรงตัวนั้นอัตราการประ nhâm lựu thì ho muối hai chị sẽ đánh mình đến nhâm trong lại bong bong từ ở khnía ban chỉ đẹp chỉ qua đồng miến hai bong bong từ ở khnía nó phải là bong bong từ ở khnía được gặp ông bong ở khnía ban chỉ đẹp chỉ qua đồng miến hai ai trong những tham bên ca và giải giải chọn chỉ muốn hai bong bong từ ở khnía ai do chỉ qua đồng miến làm mấy cái hai thằng ai được tâm và hai tiền ba qua đồng miến nó chưa qua đồng miến là vậy chẳng chẳng đợi hai thằng nhâm thì giờ em tin ca đồng lúa chúng cứ nhôm như vậy ẩm pi ở với để các con tân năng cao vùng lúa hay trên đất cứ ở ra ca prạ này các băng vùng lúa làm ca pi mà sao mấy ca pi mà sao mấy miên ca sập xua pi ở tại chốn tẹt con tân năng ở ra ca prạ hái nhưng chưa chuyện hai sản phẩm này băng vùng lúa nát và trong đông thắt tá cái lại này ra ca prạ của má cái lại nuôi ra ca prạ của má làm bơi con đông thác cái lại nát tiếp tiếp tới cái lại nát không lấy hay cái lại nát lấy làm bơi con nghe xua mình không ca sản phẩm chậm chúng đi còn tại chỉ gặp chia qua đồng miền bật hai môi tiết lơ ở váy để nên không lo bằng hai nhà tại của chúng còn lòng mạo mong mơ tặng anh nhé à say hai tha à say đòi nhung khơi pi trần lọc và háo cứ còn chia ở váy tại bong bong cua tại đông bẩn thải nhưng bây là tại được chốt đại con ban kho mà tại nhà còn cua hàng nhóm hai của con ban xua tẹo tôm tận năng ca bong rụng lùn hai con và xua cá liệp thiếp cả lại anh em rồi bạn muốn chỉ muốn năng sáng ăn xanh tiếp đại quạt bán xua cái rụi hào chẳng à vậy đại ca lang nốt cử gương ra cứ bạch nịch quạt ban xua kháng khi nhom tha ta cá bong rồi bao kháng khi nhom bạch né hai ai bong của mạn chém hai môi tiết tha ta bong nơi ạt ra cá tạ của mạn ta bong bong từng ấp nia tay để trong băng sầm luôn bạch mi thực tế rồi sân và bong bong từng ấp nia chỉ nia trong bạc sa băng rồng luôn thà bây giờ xưa đây hai hai thà bây giờ xưa hai ơn hai trong bong bong từng ấp nia video online mới nick cứ miên sợ sầm khán tay rồi sân và bong bong tạm hai nhân tình thân là bong bong từng ấp nia còn phải giờ chia qua thằng miền bằng hát làm bay bằng than ca vô đấng hai có làm bài bằng bóng liên ca phong và giảm bật hàng tiền chẳng hết đấy anh tại một chốt ban tận nẹt tận nón mà xua kháng nhóm hai con xua ẩm pi qua là mình xem xem hai con còn trong đông ẩm pi bằng lái hai nàng cá bong rồng lụt chắc nhóm chưa chuyện hai chữ tư tới bong bóng tay để trong bán thả ra ca phong của mình à với đài bong bóng sẽ đặt một con tì khơi như đổ lại và nhóm háo cứ nhóm trong là bong bóng xua lùng ẩn về tiền xôm cầm xua tay ạ ra ca phong của mình
rút bà sân bà bông ôn xua tay à ra ca bà bông mán hơi chọp á biện thật khăn chọp cũng thì khó thang bông lại một ai à ra ca bà bông mán hai nè bên là bông trái hơi bông bông bạc sở nhà khăn chọp bằng chọp ca xong tầm điểm bông ôn đằng ốc niên nâng mân tật tua ban qua rầm liến muối đai chỉ qua rầm liến trâm trớ nâng nông ca sầm lại chật đi chưa bị xác cả bông rầm liến cứ hẹt ấy miên bắt thì sao tụi hái hai con mình muốn tự tay mình để ai cho ai này ai trong nhóm có lượng cho bằng hào nó ngon bằng hàng bắt xua kháng nhóm bắt xua tha à ra ca bạc phẩm mà đòi hai tập bắt thì sao bỏ nhóm máu cứ nhóm bắt toàn cháu tha à ra ca bạc phẩm mà này có phần xa nhóm ai cho ai nó có một miếng môi là rất tài miên và giao chung cho tiện rút quật kho mà bắt toàn bắt cơ xua tháng bom à ra ca bạc phẩm mà bắt tôi tập với học với đây nhóm cháu cứ chai ở với đây rất tầm nguyên và gió nước phí ta ở ra ca tạ phẩm án trong tầm mật hàng nhóm chai thả pro sân bập ôn tinh la tầm lấy mùi mơn bay phòn pro sân bảo sọ sọc ngay nếp ôn nơi chỉ trong nông bánh pro nơi bật tục chua cả đáo như là nơi che chua cả đáo pro sân bập ôn tinh la tài nguyên tầm lấy mùi mơn bay phót hai pro ôn nguyên phạm cho rung môn bay phót sân ai cầm chay tầm địa kia trong tay mùi mơn nông tắc lơi mùi mơ đại bà ôn xa cầm chơi nít ôn băng rùm lúa trâm tạc trăm chân về băng mùi khai bia rôi xam sập đà lạc đẹp đá bông nàng cao đặc thịt bất tất băng tại bia rôi mà phê bông mà phê mấy bông ôn mà tay nhông phần lớn ai xuống hai ước ai xuống đặt tới nhông hai bia hồi xa thịt bất tất là bia hồi mà phê mấy tay nhông dưới thật bia hồi xa không chẳng chắc nhông cậm ăn kẹp qua tháng ca băng nít cư mùi khai ra sân bạc ôn chạy bẹ lôi tầm nhiều kia mà mớt băng là dạng bê trăm tạc trăm chân ăn tề mùi khát băng phía rôi xam sập đờ lá đàng ta bông hình ca bạc chân có xua nhau mà bên tha chân ca bạc khác bông của mình nhưng có chân ai tha bà phê đặt ra ca bạc nếp ra sân bảo kết bà phê đặt ra ca bạc thế cứ xôn chất học sập môi thịa rồi có tha quát có bần lỡ xâm lấy là biểu hiểu nhẹ có tha hạ bông mạnh chấm mấy cơ ca phẹo bằng ái xôn cho thọc mũi vân tay băng và trăng khai bằng ái bay tơ chỉ tịch chuyên kể nhóm có trao chưa sổng núa tôi gọi bên hà ta kê giảng mạch băng giảng mạch quát ban trai phẹo nhóm bên hà quát ra vị thi sát đôi đẹp quát follow ca lại bằng nhóm hai cổ quát mớ hai cổ quát ban xạ xua qua là mình cả lãnh xề quát xua kê quát khơi kê đã ra ca phát xôn cho hà sập bi phía rồi dâng nó không chất quát tầm bố cứ quát cứ thẳng một cà phê nước thu thay mình tan xôn trận hà tỷ chắc bom ôn à nếu mà sân bảo bom ôn khơi nhom sai thà xôn trận hàm phơ hàm với rồi có xôn trận học muối hai bờ sân bảo khơi kê quả là khơi là bốn xôn trận hà tỷ bom ôn chắc bác chữ tiên sẽ cái đây sân ở than phim than kê thu thay chuyên than khi nhom may mèn ở mèn ở bờ sân bảo dương cơ quan đại đăng còn là cái xua than cái lại một ai xôn trận màn cái lại một ai đi xôn trận màn cái lại đi xôn trận màn chắc ประสันบักย่อมชลาอิกรวนแต่ชลาอิถ่าโซนจัดแฮมเบย์หรือก็โซนจัดฮอกมวยท้ายบองโอนตะซัวกับหลายเซ็กเกชลาอิมาเป็นโซนจัดแฮปปี้หรือก็โซนจัดแฮมเบย์หรือก็โซนจัดแฮสับนึกน้องการในแบบนั้นย่อมชื่อเจ้าท่านแต่งย่อมแต่งบองโอนแต่งอักเลี้ยบางขวานแต่ซัวสำนัวแบบวันนั้นให้แคนจ็อบอัดซัวหลงอัดต่อแต่เทียบชักบ้าเจียตรอยสำไรฮะกับหลายโซนจัดแฮปปี้นั้นทูไทยเชียงไงปัดแมนอ่ะปัดแมนอ่ะcon tay chạy đoan lõ sẽ nè bạn chạy từ chân nó phê để quát lọt ban follow ca like bọc nhóm hay còn vô biểu vậy để nhìn thêm trăng bằng hát quát luôn ai ban đông thì thi sang được nông cá xuống quát ban rơi chẳng lại quật khởi quát hạ bỏng nhóm xua kế nhóm khơi kế đã xôn chạy hà phỉ con tay nơi phê đã chạy sẽ đáy nó phê để nhóm xua thả tá tập lui mùi mớn băng và trăng khai bằng mát cái ba chiếc phép nhóm tha băng mà khai và hai chiếc pi hồi chật chìm ta nuốt mà bị hạt ấy hạt ấy ban chiếc kê ta xôn chật hai pi tắc lơi chật phép mà mớn mà khai băng ra tờ pi rơi chật sập cả lá chìm bần tay hạt ấy ban chiếc bóng tắc lơi mà mớn đôi khía rồi dạ bê phram chắc hạt ấy ban chiếc bóng băng ta pi hồi xam sập bông ôn ai chạy mà nên là sầm nguồn lắm
cứ là tại từ chân cứ quạt chuyển nhẹ tần nhẹ tần nóng mát hay còn quạt chân ngon đang sầm nuối đang hay quạt nó về để quạt sẽ đặt ca sai bóng lư rồi bóc nhom hái quạt có miên ca nhẹ áo nâng ca chai to rồi bóc cả lại kẹp xì chắc quạt có suông nhom ha bóng mạch bàn chân bóng bóng ánh kẹp nhom ha xôn cho họ mùi còn mình tắt mạch bàn tập lôi mà mới băng kẹp chân ăn mà khai băng tập đi hồi sáng hay mạch bàn kế kế đặt sai ha xôn cho hàng tí ອັດຕາການປະກາດກະຊົນຈັດຫາມປີປະຕາມມັນບັນຈຽງគេឲ្យຍົ້ມບັງ 10,000 đôi kia nơi kia 149 dương thị tay của giá ca lõ thái ca bóng tập lôi mà mớn bóng tập răm cho em mình nơi bây đây chụp vẹn tầm kia mà mớn mặc hai bóng tập phía rơi sáng sập cả lá chẳng ta bóng bằng ca trạng phần tay hạt ấy mang chia cả lại một kế đặt là xôn cho những happy ấy bó sất bà ôm hoàn là xua nơi sầm núi thả ra ca trạng của mán thay khăn chọc bên bóng dưới á ôn bó sất bà bóng ôn rồi có bóng bóng rồi có ông phu minh hoàn là xua ra ca trạng của mán thay khăn chọc bay chưa sao mẹ cho tha sôn cho hai pi nước bạc cát chịu thung thay men đấy chân bong ôn nặng an sầm rạch chân khâu hỏi rú ấy qua rồi miết tại kem đau lo dơ cứ chịu qua rồi miết môi mình toán do chỉ cả bạn tha vi lo ăn đông đái ok chân đào xa tha ông trai cho ăn đông bón có đôi thịt chậm lại bón bón ăn đông răng thả hạt ấy ban chỉ cây trai chân cứ bón trai ăn bán này rồi hát ấy, bà sân bà chân đông thà hát ấy, ban chia cả lại một anh ca phẹt ta xôn trận hát tí hát ấy, ban chia mặc hai tất lơi cho phẹt mà mớt, băng của mũi chân nắng băng mặc hai ba tập tia rơi chất sập từ lá chiếc bà sân bà bông ôn nhẹ đã chuộc chuộc bành hà nông đôi khía hai chân đông lúc nàng tại tới xua chầm lại chi cả lại nâng bình tái ở vậy đấy, nhưng khi nhóm ai phẹt bàn nên khi nhóm cơ tại ai sai bằng thư phẹt bông ôn hát trời tại xua lủng ẩn อัตราการประมาณนะประสบบัตรไอเลือกบัตรปิศาจแต่เนียนขยมทรวงชั่วปะเวียงมันสมาร์นังบองโอนเตอร์ดังกว่าเรียนบันเทมเลยนังเตี้ยเต๋อครูแฮดไอครูแฮดวิธีสร้างระบบวิธีสร้างเกโรซีเว็บไซต์คลีนจังประสบบัตรออฟเอาบองเบาะสไล đây là vậy đã chưa chậm lại bảo kế và hai chị bong ăn tới chi riêng bỏ sai cả lại nâng tay bảo sân bảo bong ôn là tay thì chân ngó đây là vậy để nên chậm bằng hán bong khơi mai bảo nhóm bong ngó mặt đó nhưng ai bỏ sai bàn dân tuôn để ti là bong nhóm nhóm ăn ai chơi ba thả hát ấy ban chia cả lại em game say nữa kê đặt bay kê đặt còn đây chỉ cam son chơi happy 20 phía rồi các bạn tay nó phê và áo kẹt mà nếu tất lôi cho phẹt mà mớn băng là dạ phê về chiếc khăn khăn nhóm mà chắc nam hơi băng và trăm hai rút tẩy tràn chiếc khăn khăn nhóm tiền dân cả lại nó nhóm xôm ạch là gì bà xin chỉ trong đơn chậm lại trăng đó tôi xua cả lại kê nông tử có bạn tay ở với đời nhóm ai chạy bán cứ nhóm ban bằng hán vị thi sạc ai bong ôn bàn đồng thác cổng xua trâm tay sầm núa tha ạt ra ca phạm bông của màn bà ai bông ôn đã áp nế xua ở cho bác nơi chầm núa tay chập bẹ út tí ho chạy tay đôi nhóm chuộc cho mò bằng hai bông ôn ở áp nế chờ đôi nhóm chuộc cho mò bằng hai bông ôn ở áp nế chờ bông ôn đã áp nế xua ạt ra ca phạm của màn có xua tử có bằng tay trôi xua bởi chạy cây lũng ạt tha bông chân ạt ra ca phạm bông của con nâng à bong chui kẹt là mấy anh em bạn ăn ung thi ho thay nhung cho pẹt mà mờn tan nhung thời ca bong và trăm hai mặc hai và má bong thì dạ pẹt trăm chàng ní hai tơ chia vị thi sát đỏ trăm tới ní hai cứ chỉ buôn là trăm tới bằng bây giờ qua đồng biến nó mà priệt thiệt dân nhung xong và chạy bong ôn ở ăn liên thay nhung ăn chất ạc rọ mà không ca chơi to bể và sao mà bong ôn chứ ngó bong ôn ai xua bàn và sân bà sân nó không sống nữa để nhóm cua tài trời đôi không cả rồi môi nâng chậm
nhưng giấy chia tay đại tháp nó sắp bọc về nó bọt xảy nó phát xua nhưng hạ bom ẩn trong nhưng ăn vô lên thì ta hạt ấy ban chỉ ắt ra ca prạ cái đại ta xôn chạy hạt phí hạt ấy ban chỉ tập lời đợt kia ban chỉ băng trở trên hạt bom tiền đại bom trai phải nhưng hạt bom ắt ra ca prạ xôn chạy học mùi à vậy đấy nhưng ai phải bán cứ bom thuật từ xua cái làm bây cái bọ sai nơi nó ở vậy đại cái bán sập xài tại bờ sân chỉ khang cứ nhóm ở vậy được nhóm ai phải bán cứ vị thi sai là không cao triệu thiếp cứ có buôn là không cao triệu thiệp hai chị tôi tới nhóm tay tại bằng hang ở bông bông tại ở kia rồi tập ôm ôn ở kia ban lủng ắt từ lơ chầm luôn tận lôi chụp bẹt rút thẻ ca băng lủng lúa băng và trăm khai và mán à sai từ lơ tận lôi để dân chụp bẹt hai kẹt mình nia tam ở tra ca prắc rồi bắt tham ăn từ điều tiếp xem xem mình à vậy để nhóm chui bong ôn mán cứ bằng hán thả tắt lơi bong ôn chập bẹt bằng mán nó không lẽ khăn bong ôn bạc má hai kệ bong và trang khai bạc mất bong để dẹp về bằng mán hai lùng ắt ban tên tới tiệm thả nó không mặc hai đã bong ôn bóng rơi chẳng nái ca bạc ở kê bằng mán rơi chẳng nái lôi đan xong kê bằng mán nít cứ chia vậy để nhóm ai bằng hai bong ôn bàn nó bong ôn á hai nhóm ăn trong ba qua càng nghe rosi nè nà tế hai đứa chơi hai nhóm xong ở nhà xuống vô bị khang nhóm đôi khnì và dân chỉ trong năm ca bỏ sai thằng hai ấy ban chỉ đặt atra ca prạ tiêm chứng nhóm tại bong trở nhìn khác mà nó bong ôn từ xua cả lại kết đại đặt còn nay bữa dân chỉ bong ôn mà xua cái nhóm kiểu ai bỏ sai nở với đại nhóm ai bỏ ai kẹp bàn bong khô bà kết ha cam prạ chai thu mét tài làm trái lũ lai mẹ ạ bọn nít cư chia xả máy và chai cho về chia tùm nữ nít cư chia xả máy đai qua rồi miếng thật nơi khăn ông bạc đây rồi bong ôn áp nỉ bà sân bà bong trong rôn làn thao bà sân bà bong trong rôn làn thao con nập hiệp lan cho việc thao cam năng bài tác bà sân bà bong xua rôn lát đài mên con nập hiệp cả lại anh khá nhóm lụa lan lan ấy là bọn nâng lan ấy con nập hiệp nâng lan ấy con nập hiệp nâng tại nhóm ăn chai nâng nhóm ăn tha cả lại nhóm lụa lụa là bọn là o cái lụa là bọn ăn nhóm ăn chai hình chẳng hết ông con ấy tại nhóm xong bọn sẽ ai bọn tha ăn tệ thủy chôn cực rụng miên sật nó không ca sầm rạch trận ăn tệ thủy chôn cực rụng ruông tàng bọn cứ miên sật nó không ca sầm rạch trận qua rầm miên á bong qua rầm miên sắp tháng ngày này ha bộ dương luôn nơi hỏa ngày này ha bong tam rồi dạ ca luôn nơi bài phai mày ca luôn nơi và chạy cầu về chia đại mẹ về chia sắc bán sao chiếu hao do mà bạc ca thật là tập hao bằng ca sĩ và cam xây xây đại thừa bộ dương ai ra phát bán hỏa ngày này ha bong á bộ dương luôn nơi hỏa ngày này ha là o và xa tùm nớp chưa đách sầm máy môn tiệt sầm máy mà rồi chứ năng pi hỏi chứ năng bay hỏi chứ năng môn tiệt của hai đây bạn thì nhầm dễ chấm bong trăng đăng qua rồi miến bong sơi bong sao chiều bong cho YouTube bong cho Facebook bong cho tất bong chan xua đồng lại kề bong bong trăng sao chiều ấy ai tập bong trăng sao chiều qua rồi miến là không bạn này mà bỏ qua rồi miến nó không bắt đây rồi bao giờ chẳng ăn nhiều tại trăng bong sợ mẹ chất bay cả lại nát sốt bay tại khi nhóm á có ăn ăn ô đây bong bàn này nhóm ăn ăn tận ô đây ở đây để cho nam môi ăn mà chưa khi nhóm ăn mà tinh lai lại nhóm ăn thế bong bong mơ ca lại bảo nhóm á sốt bay tại nhóm bằng hai rồi biết này ca bong rồi đúng không có khi nhóm tay tay để giấy thay ai bong ôn thì cha là ban để luôn ảnh hát được cho nên hai bong công thì giấy đa rương cả bong rặng sốt bay tại đồng lại lan cả đầu bong ai sai chỉ được bán hay bong thành chất tới cả lại ná tới cả lại mỏng ấp miên để na muối ô đây bong bán rư cò bậc thang bong này vẫn tải pro sân và bong mơ hai bong tu con hai bong mà chui tinh cả lại nhóm nhóm ở quần mẹ cho mơ tặng ấp miên bong bong miên sầm nuôi xuống con xuống tới bàn con đường hay ở nơi ngày tôi ở bong cột má quạt xuống hà tầm lai lan cả lại nhóm lai trường kỳ bong mà nữ đài chị tu tới phần hai nhóm ăn vậy thắp bong ấy đó
chỉ tu tới miền mà nữ tai phẩm màn và phê thế pi rưu cậu bay của phê thế tai mà rùng khan ca lai bảo nhầm tì muối cứ nhẹ đại rô xì đồ chứa hai tai mình miền bị thi sắc vừa ở chuột ai lụa bạch với chơi hai chơi chật pra ở vấy đại vừa ở miền ca rùng khan đó sẽ tệ rõm rồi bảo tệm chân này quan trọng nhầm và nay sẽ nhập nhóm mà bỏng mà tôi nâng vì này tin đi ha ca rùng khan bạch nâng á lên chỉ ca rùng khan bảo nhầm mày phủ hạt ấy nhưng chưa chuyện than nè đại tinh nhá bong sầm máy nữa ruộng càng bong ruộng càng ở tây tây chốt đại cổng công tại mơ ca lái hai ruộng càng ở tây tây chốt đại quạt mơ nhá và toàn bị ca lái nừng nó phải đại bật lại hai miền bong bong đại quạt tần nề quạt tần nề bị ca nghĩa quạt châu mơ ấy mà nếu hỏi ngay nữa bong cứ chà khăng này rút qua rồi miền thật là không bạt đại quạt trăng ban đầm lái quạt trăng ban ấy quạt trăng đăng qua rồi miền ấy quạt chat facebook quạt search youtube còn mơ qua rồi miến đi còn mơ qua rồi miến nữa còn xua bom ôn qua hai con ai sờ rộp dịch đầy bàn prasan bà bom này giấy prasan bà đôi ở với để bom lược máu bom bom tận lọt tao mơ ca lai kẹp xe nhé ta miên cả lại nam muối đại bằng hai chiếc băng luôn đang làm biết này ca thiền lý đang làm biết này ca kẹn làm lý bom thùng lúa miên cả lại nam thế đại thưa đôi nhom ở pi chậm lại ní bom ăn cho tơ vì phía hai sờ mẹ chặt bàn trong rương cơm nó phép rương đầm lái lan nhầm thay rồi thu thay á bong mà mơ lan bàn nơi bê đại bong mơ hái bong xua cả lại xế bong rượt thiệp mở bong bên chân cả lại nát tinh cả lại không ắt miên của bà ấy bong sầm máy nấy hết hai môi chẩm nói đại nhầm trong lương dông mà phải bong đá thà mình tha tập bong ấy mình tái bong muốn nói nhầm lệnh ốc con nó sầm lùa bong hai nấy cơ chứ sầm lùa là đá hai nhầm ốc con đại bong thẩm mắn xuống hai có chia ở các đại nhóm sai tọp đại tí muối bong ai tam tan nhóm và to tiệt hai nhóm cất tha cả lò máu bong cả tam tan nhóm tra này hai bong cả ban thẩm mấn tra này hai nhóm ốc cốt sẽ mẹp ca tam tan ca trả máy pê về liếm mớ hai nâng thẩm mấn tan đi cơ chỉ cả ở các lò sẽ mẹp nhóm bọn sai này bong ba sân chia bong tập bong rưng môi còn ạ tại được chân sen thở cá bong nát là bong viên nó không sọc bé đã bong mà mớ bong thở bong tình bong ạ thở bong cầm tình ạ miên nẻ ná cái hai thật bằng khách bằng không bong nè là bong miến lơi chưa là bong bong lan chưa là bong hàng khiêm nên bé đã dương cho chan trời khía tớp dương này dòng pika tu tuột tai bà sân bảo bong mơ tới con là kiếp ạ trời có ạ miên nẻ ná chặt bằng không bong này đôi nhâm dân dạy cho bài nơi phê bài hỏa ngay đi hả bỏ à tay để chân á chlan chlan ta qua rồi miếng nó không đáy qua rồi miếng như chưa rồi tay muối nó không chẳng làm nó bong có thở từ tua xoa này hả là bá ấy con nó phiệp nặng là bá ấy con nó phiệp nặng ngay bỏ tái pro sân bà bong để dây ẩm phí con nó phiệp nâng tầm lấy đại lụa nó kem rồi tay muốn tầm lấy đại bộ nhầm lụa tiếp chiếm con nó phiệp nâng sẽ là đại bộ nhầm bà bảo tái bong ăn ai cho là bỏ thịt chút phí cả lại muối cho tập phiệp theo là bỏ thịt chút nâng cả lại muối môn phê đại bong ban sơ xưa con là biến hào gì nhâm dậy phần nắng hai sẽ mẹ bong bong tại miền cầm nợ tha bạc mạnh nó ở nắng à sai lơ bong ôn à nè rồi đôi nhâm dậy hai dậy việt sáng mai nấy cứ chưa sáng mai phải chai có phải chia cùng nước bong ôn à nên trong đăng qua làm việc này ăn vào bài trong đăng tay thuyền ban nay tha sáng mai nấy cứ chưa sáng mai hôm nay tất là chuyện tập chả sáng mai hôm nay tất là chuyện tập bong miền tập tu là sạt tay muối bong trong chuồng dậy kia bong khó bong trăng khơi mục nia bong video khó bong trăng đăng qua đầm yến bong chat xuống răng cứ cùng nớp hai nia xuống chiêng sạch sầm máy mà rồi mà con chăn môn tiệt răng ăn bên đây của bà hay còn tai bong thời trang muối cái này dễ thả đầm lại ấy con nó hiệp nè bong bong có thua khơi nè bong bong đặt ra bản này sản công facebook nè khá thắng bong nhâm tinh lan nhâm xua cả lại anh kế brush nam pi quan đọc bay ấy lựa tập pi mơ mà quan ấy nâng qua so cả đặc con việt bong ai có họ tinh man đó phần tay bong cầm plate mơ phong ha
bông đai khơi lan khác còn là băng mảnh tích bạch chỉ bay cả nàng ớt à nắng ấy mau phải dương trang man tại lan thao dương trang man là bỏ thao quân là phiêu có biết thời có thao tam đăng tài có phần tác và sân bỏ bông ô tan triệt thiếp hay mà mơ là bỏ nơi kháng khí nhóm mơ là nơi kháng khí nhóm bông bông là đăng xa quân là phiêu nâng đầm lại nâng cứ bỏ cái tới đầm lại nâng không khai vậy rút hẹt ấy nên bây giờ bông tinh đầm lại hói tinh đầm lại nâng hói lan nâng tầm lại nâng của nhóm là bông cà phân ca thần lý bỏ nhóm càng thương bằng lạc bông nâng sẽ bảo cam tiền mình mến tinh hai cho bể rư môi và tinh hai thần lý ta sẽ bảo cam mình chạy sau đây nhé bỏ lan cư chia bảo phê lan đại kê pra pra ruôn nơi giả rõt ảm rực dơ nhảy than lan tử chục bảo sân bà bò rùm phân tốc thát tinh lan tử chục tầm lại tử chục tầm lại lan đại pra pra ruôn hai bò rùm phân thát lầm bó nâng viên perfect viên lọ ớt cho đôi lan qua cái chân tìm qua mà thấy phí á à nóng bông bị chà rồi mà con ai rồi tại bà sân bà bông tự tui do ban hạ bông cầm bông cải tinh lan khăn cổ còn bác khác việc trôi tại miền tích rưu chán à sai từ lơ ca cho chà khăn hiệp bánh tác bông có thời tại đăng đàn lan ấy nằm lại ấy con lập hiệp năng ngày bà bông trong tinh lan tháo trong con lập hiệp khỏi thời tập bong phòng từ tuối con lập hiệp thao năng đôi khỉ tay mà bong trong để dây ẩm pin con lập hiệp lõ bong thời tập phòng từ tuối này than lên phê đây là bỏ dương tinh máu cana là bỏ lõ dương đánh thay máu con dương thời từ trên do đầm lấy đầm bay ba là bỏ lõ trà ăn miên hướng nhẹ nụa na cây khổm lụm khan ở dương ấy bong cái con thời ca prạ cầm ráy đầm bay support ca chầm này bỏ kê đài chẳng hết á cứ ăn tay nhẹ lụa khác cho chất chầm đánh tròn nẹt lụa khác trong khai tây chưa sực thay lườn nẹt lụa khác cái lụa bên trong sờ thoa nó không cá lụa trà hái nhôm có ăn giấy tha cả lại nhôm đấy cứ nẹt lụa nó cả lại nhôm tặng áo sơ tay mà nữ ở miền trong sờ thoa là o nhôm có thiên giấy lại tặng tài có món tặng áo kia ai sầm nhẹ chất ban được luôn ai hái sẽ tông nó tầm lấy cả đói sẽ tông là ra cam ra cả đời nhôm miền sơn trâm tài bằng hai qua đồng miền này trăng bông sầm nhẹ chất bạc má nơi tại chia ca sẽ chất bóng bóng ổn ảnh được khí đỏ tài ruộng càng bóng cổ ba để bán xuống hai ruộng càng ở đây được chân xe tại luộc miên thân mặt cùng một bạc nằm trong nhóm có ạc đăng tới khô mạch này miên tại bóng sáng chiêu miên tại bóng xoay nhuận đại luôn anh hai phê khác à với đại bóng thở cạn đăng nâng á à với đại bóng đạp bay được chạy ca phân cư trời ca phê và lia đạp bay được chạy ca phân trời ca phê và lia đạp bay được chạy ca phân bóng chàng tại nhóm nơi tại nhóm nơi tại ông quân bông bông tại ông kia mình than nè thẩm vấn nơi không đẹp khăn bạc này nhóm ông quân bông bông tại ông kia ông phu minh ở ông kia đang chầm nái phê và lía tôi sẽ ná hai đứa chầm nái phê và lía thẩm vấn chả tiếng bầm nón là ó tiếng bầm nón mình sơ chia sờ bài chất bằng ông chả phân tác nhóm chưa chạy tha phê và lía ai mình hai ca bật màn hai đứa nhóm chuẩn bị bong chẳng và sân chỉ bong chẳng đăng con ở phía lan bạc na làm lại bạc na mà bóng lên nó không stop bong ấp ấy gì bong ảnh chơi mơ mơ bát nên thằng bong chơi ca sẽ mẹ chật sân bay giờ chạy tôn tình ca prạ cả đời nữa bong hát chạy tôn tình ca prạ cả đời bong khơi lại nhưng mà bong nhưng bọn trẻ ấy háo nhưng có phép bong bong mai tháng mình chăm bách tôn chưa khi em chẳng sống tế bọn anh thì sao mà hai nhóm cờ nơi chưa tham mình bọn tôi ở kia ban xã xuống ngon cả lãnh xây hai hói hói có ban khuyên cạp và tình chân nhóm ăn bách tôi uống phép hai nhóm chia một nước bạc mệnh rồi có dạng mệnh thì còn bọn bọn của ngày nấy cứ chẳng bọn ôn chẳng bọn ôn chẳng ông phu minh cứ có chẳng băng qua đồng biến cứ con anh thì sao mà hai nhóm nơi tình giấy chẳng còn nhóm trong để chuẩn bị bọn khá dương lụa lập bác đại pra pra rồi mình mến lụa của phê lan qua cách năm tuy con một thay phí trăm tuy con một thay bấy đấy hai đáy mắt nhông nhông giấy đo lan trăm tuy con một thay bấy còn lan trăm tuy con một thay bấy ở lấy lụa ở đây chỉ một phê lan ở cái hai thay lan lan cố trong hôm này cái non lan lan cố mà tuy con một thay bấy chi là coi nên lơ phơi lơ trả cho lơ phơi rồi cha bong cha ở đây bong lan giờ luôn tới cứ là bỏ men nó không stop lan men nó không stop và tôi bây giờ bong chơi mà ở chụp nhóm chụp trong càng nghiêm sáng bong bong thằng anh niên đây thằng anh chụp qua đồng miền bàn à với đại dương anh ta chụp ban dương ta chụp đây bong các bạn tay trong trong đồng miền bong bong khác con tua non qua đồng miền tam chat ao tổng strong mà rồi phía rồi thang bong anh thời ta làm ắt lan mà cương đấy bong vào man ấy khác
hai chọn đặt bao lên một đa lan mà thay sang sập thướng ra bóng đấy thôi nhưng mà ai thời chẳng bán để tú hạt ấy bơ sân chỉ bông chứ mang thay trong mang lan một phết ấy trong mang một đai môi ná ca kẹo là nếu dương lên thì ai kẹo được bàn rồi phim mơn trăm con tinh ban bánh sơn bây ở sàn lạ lấy ọc bò phim mơn thế ám này bông ai ôn tinh lan cái bà con ban tiệt mà tinh nó xem mà đòi tạm mùi các bạn tát tinh là tinh quả xoài ờ ruột pi mơn thèm con mẹ này ôn xua tập lấy pi mơn thèm con mẹ nó pi mơn thèm con á pi mơn thèm con đó là ảm rồi bong lụa lan cả đặc con này ôn tiền hai tập hết lan cả đặc con bài sầm bọ căng thằng mây buôn khóa thần nia thần lơ tập hết lan ấp bọc cặt tỏ thần nia thần lơ ca pram pram mặt sân ấp lấy rồi dẹp về sang tập ngay sầm bọ căng thằng mây buôn khóa bay thèm mây ai tiền hai bong tặng áo kia sẽ làm hao á và sân bảo thuộc miên sqa nhẹ đại tinh lan nó đem lại bàn bốn xua phụ cả tử tha nơi khen nắng ca tần nia bọc kem mọi thằng group like bà nhâm nhâm để giấy tha và sân bà nhâm thiền nia cứ nhâm thiền nia tàng trương bằng lắc bông nó sẽ bạc cả lan có phép bay ở sáng cứ chỉ lan thở sáng sật chẳng phép mặt đó cứ phụ nhóm thơ ca đô bay thẻm mấy cần lắng tăng búa, sờ bỏ căng may buôn khóa tần nía tần lơ mà sân bọc lấy chúng san sập ngày không còn nó san sập ngay đà cho chân cho lan tranh tật phá lan khôi mà sân nhâm tinh mà sân đầu áo ấy. Lan khôi bọc lấy nhâm tinh bọc lấy đầu áo càng khai tính càng khai chiêng để đo đô cử một lắng năng áo cứ bong ổn ở bên áo lơi mà rửa lên áo cả bong ổn pra lan rơi bằng tàn hát ấy ban chìa nhâm hiền vậy rồi thì nhóm đang thả bóng ôn thương tinh cả lãnh xế chia bị xếp tinh cả lãnh đại kê này dưới tình địa ban tầm mùa kê này dưới thả tình địa phân tác nơi phê đài lan khôi một sân kê phải phát kế ắt tranh đôi thay một sân này kê tranh đôi thay chiếm nè khác lan khôi bọc lệch kê phải phát kế tranh đôi thay chiếm bọc lệch nhiều nè trần dâng hay đòi xa tại dương khơi thì tốt một bạn bọn nè trào tớp dương rô vị thí kê hai tha đất sài phanh hà khang nhóm rồi bị thi đất sài phanh hà phần tay nhóm nơi ta để giấy tha person bảo bong trong tinh lan hai ao nhóm tận lý than lan đang tại do tao ăn khôi phụ bong ăn men phê và lý mặt phơ ấy trong che môi che pì nhóm trong khỏe bong đời kia than lan bong thời tài khoản một cơ sở than nick cứ chơi bọc hết lan tại tra prang ruồi còng vắt than rơi tại miền tay nhóm ai đất sài phanh hà mùi bán tha person bảo bong men phanh hà khoai khoa phải tinh phanh lan tại phơ ao lôi chớn cứ bốn nhóm lên một lần thi chút càng thương bằng lát bông nên sẽ bằng càng chắc chạy sai để ở ngoài ôm đặt mở lát bay hồi sáng cứ ở vây đây chia cổng báo dương khoai cả lát nó khơi một sân rồi có khơi bọc lấy rồi có khơi bọc con trên trào vừa tới ăn lối trào bốn nhóm cover ăn này nên cứ chia ở vây đây nhóm ai chơi bàn lát tinh tới bay hồi sáng nhóm phải tha sẽ bỏ con quay luôn có thay xỉn nghe đặc ác nghe sở máy mở không lát mặc rương viên miên là mặt sân, viên miên là bảo áp lấy, viên miên tay bảo quan trên ground hai nơi sẽ bỏ căng và dân thử thử thua cạn bảo đồ để dân trở lại lùi phần này tạo ai nâng phụ nhâm bảo chung áo khảo nhâm ai để giới thả với để nhâm ai bảo chung là tại trường bàn tay nhâm bằng ai bảo chung nơi ở với đang bằng xong hai thao là tại trường tiêm tiết nhâm ai bảo chung ba này hai chưa bị xét nhâm bảo trong xong để giá nơi ở với ba cái hai thao xong để giá cháu thơ ập mát các bạn tay xanh để giá và bơi lụa đưa cả lôi sần chứ nhưng mà chẳng thôi tay bong bong đã nghe thà nhạc lát tinh tới cứ ập lên khôi mềm cứ do tận bao mà khai tôi mà khai mà chân năm tôi mà chân năm tập chi ập chạy khôi ập lên bành hà ấy tưởng không bạn tay nhóm tay do bành hà nó mình dễ ấp nhóm ập do bành hà nó mình dễ rồi thôi nhóm trong lơ cả với đây chỉ cần bật chạy sai phía trái chia mua là tháng rút được cái hai tháng kẹt chọn được cao lắm nhưng giờ mọi đại chỉ phải nhà hát ở bông ôn bàn tầng khác sân là không lẽ hàng bạc năng bông ôn nhựa bàn tầng bông ôn nhựa bán miền phải nhà hát giờ cho trái thịt bông qua mình mơ bẩm lái lan tham ở đây bỏng phú hát ấy ca lụa đô lan vì ấm đôi cái hai tháng nơi sô phẩm market dựng đặt bẩm lái tầm đó nghỉ nơi sô phẩm market mến hát ở lan ấm đôi lụa nó không sô phẩm market đôi thì còn nơi trong star mạng để cái bật đầm lấy đó đang là tinh đầm lấy nó này chắc lẽ hai nơi không ca tinh lan tư duy xê
trời tại miền ca cắt lại khá chẳng bằng lái cứ dân tặng bằng lái làm bây giờ được chôn cho chàng rồi sao bà bông mơ hai bông bên chất thở dân để dạy ẩm phí lẹ hắn nó không ca tụi tọa lời vùng lúa rơi môi có tinh lôi sọt chàng rồi anh chấp mà mơ mà khai bông của mà anh dạy phép làm sát bông xoay môn nâng là bông xoay mà đoàn tiền đấy chúng ai ta lơ sầm nua đại loạn xua bong tha phần sân chỉ tận lôi pimon pram lan làm lại pimon pram đấy rồi sân bà ôn băng môn bà mớn pram con nó chỉ vẽ từ hiệp kia từ một mớn trong tận lôi bà mớn đang ôn băng tay pi roi mà phay một pha đờ lá dạng pe pram chín năm đấy đây chỉ tung tới bong phần lớn hai ba tận pi roi sam sập đấy băng rồi dạng pe trăm tại pram chín năm tệ tận lôi bà mớn đang mà hai băng tại pi roi sam sập pram đờ lá tại tầm này hai năm về để rót trăng từ priệp thiệp cho mối năng cả lại xe bong sna sổng bong sna cổng xua kế cron tại xua tha tại ạ ra ca bạc của màn hai phần sân bảo bong phô tại thư lọc mơ ca lai bảo nhóm hai nhóm chưa thả bong phô tại ngọc nê vô chật nhóm mình rồi nhóm mình cron tại trăng trai thả ra ca bạc của màn này nhóm ai qua rồi miên mũi đã rớt tay lùng ất chiêng nẹ trăng đông thả ra ca bạc của màn tiền hai chạy sẽ đánh vào xong mấy ca lai mà đong tiền hai anh ta đã chốt đại cọ con tại xua thả ra ca bạc của màn cả lại xe cái chai cả xôn chân hà phi ấy ta nên phê đại cọt bằng thêm sổng lúa xua thả cho bờ dân thì nhóm chụp vẹn mà mớn nhóm phải băng 102 của màn chầm lại rồi bác cả lại kết đại băng xôn chân hà phi nút cứ mặc hai băng đọc phi rơi chất sân trở lại chiếc mà ta được dạng phê đó tên của mũi chân em tới tờ vình cả lại bóng tập lôi chụp vẹn mà mớn băng tại trăm chân em này mặc hai băng phi rơi mà phê phẩm phẩm nè hai cứ chỉ hai thao muối đại khi ông tay ra bằng hai nhà tại được chôn rồi gọi bong ôn ông cung bên được ấp này ban triệt thả cổng xua tay à tra ca phạm của màn trời xua thả ta băng và trăng hai của màn hai bờ à sắp đà răng băng phạm lùng ất kia nên mơ phở rồi nâng trong đà răng băng phạm miên ca bằng hai thả băng và trăng hai của phân nắng băng ca phạm của màn hai dương song tam kệ ban của mình nhâm trong băng rồng đứa hàng cha đáy phát to khai phí bản tình ban cha tới ôn tới trong nằm lại thì sẽ ra ấp ấy ổn chăm mà bên ông ma chẳng dương cho cha kia nét bong bong được học niên nhâm trong thiệp hạt thao thà hạt ấy ban chỉ nhâm ấp sna sau mà bong bong được học niên xua trầm tái át ra ca bạc của màn chị bắt vì sao bà nhóm chị bắt vì sao bà nhóm ra sân bà bong được học niên bong được học niên lo riêng hôm nay cần nhận lấy rư môi cả hỏa ngay nó cầm bong tại cơ ca nơi không có tháp ăn tầm nhiều kia nam mùi nơi về để bong khỏi phép những tháp bong à phải thiêu rết để bong kết của màn nhóm ác phát ban dạng nghe xuống hai bà ôn cho tới kẹo nằm địa ban bà chuồn ai bà ôn nơi thay nâng rưu cọ đấng vì vị thi xa nực nông ca kẹo nằm địa nhóm cron tại trang thảo phải thiêu rê của má bông ôn đã nghe anh cho tất kẹo nằm địa ban bà chuồn ai có phần tài ca đầy nhóm xin ai xong bông ôn đã nghe cổng xua ta ạ ra ca trạng của má trời xua ẩm phi ca băng lùng ật xua kê nở lên tặng lôi môi ở bàn cho bạc lốt hai rồi dạ phêm chắc ngăn ở bàn bạc cọc hai dòng mà bệnh thiệp kia mà vì nhóm miên hạt thơ rồi bọc nhóm hai chỉ hạt thơ mũi đại nhóm trong lại bóng ôn miên tua lệnh mũi bệnh thiệp tân vì trần mình bóng ôn ở kia à với đời nên nhóm thật chuộc một tô nâng viên này tí là thêm một bóng đàn côi lại nâng á anh tệ thật chân mua chẩm luôn thông mà thay phía rơi này tặng lời phì mơn á mà nâng phẩm mán quát là lá quát ấp nâng vị thi sắc kẹo mà miếng thông quát ấp nâng hà ta mà thay phía rơi này lang phì mơn nâng á miết đầm lại phẩm mán thông anh ta đã chốt lạc phạm quát hà cho ruông môn mà thay phía rơi lan tặng lại bay mơn quát mân tặng nâng hà ta mà thay phía rơi này bay mơn nâng á mà nâng tặng lời phẩm mán thông hát đi hỏi ca kẹo nằm nìa mà thay phía rơi sma tặng lôi của màn
30% ស្មើ ទឹក លុយ ប្រមាណ គាត់ មិន ទាំង គណនា ឃើញ ផង ហេតុ នេះ ហើយ ទើប នាង ខ្ញុំ ស្នើ សុំ ថា កុំ សួរ គ្រាន់ តែ តា អត្រា ការ ប្រាក់ ប្រមាណ រួច បង ប្អូន ដែល មិន ដឹង វិធី សាស្ត្រ នៅ ក្នុង ការ គណនា ងាយ ស្រួល នឹង គេ បំភាន់ យើង បាន ជាក់ ស្ដែង គឺ មាន អ្នក ជួប រួច ហើយ ហើយ ក៏ មិន មែន ជួប តែ ម្នាក់ ពីរ នាក់ បាន ចា ហើយ ជួប ជា បន្ត បន្តទៀត ទៀត អញ្ចឹង ខ្ញុំ អត់ ខ្ញុំ សូម អត់ និយាយ ថា កន្លែង ណា មួយ ទេ ប៉ុន្តែ វិធី សាស្ត្រ ដែល ល្អ បំផុត ខ្ញុំ សង្ឃឹម ថា ការ បង្ហាញ របស់ ខ្ញុំ បង ប្អូន ដែល មើល ហើយ បង ប្អូន នឹង យក ជា ព័ត៌មាន ដើម្បី ឲ្យ មាន ប្រយោជន៍ សម្រាប់ ខ្លួន ឯង ប្រសិន បើ បង ប្អូន អត់ ដឹង វិធី សាស្ត្រ នៅ ក្នុង ការ គណនា ទេ សំណួរ ដែល គ្រាន់ តែ សួរ ថា អត្រា ការ ប្រាក់ ប្រមាណ គឺ មិន គ្រប់ គ្រាន់ សម្រាប់ ឲ្យ បង ប្អូន សម្រេច ចិត្ត ទេ ព្រោះ ដោយ ផ្អែក ទៅ លើ មុន នឹង ដែល ខ្ញុំ និយាយ ចឹង គេ ឆ្លើយ គេ ផ្សព្វផ្សាយ ប៉ុន្តែ គេ ផ្សព្វផ្សាយ នៅ ពេល ដែល បង ប្អូន មើល សម្បក ក្រៅ ឃើញ ការ ពាក់ ទូ ថ្លៃ ដោយ អតិថិជន ដែល ធ្លាប់ ជួប ម្សិល មិញ គាត់ តំណាក់ ត្នង មក គាត់ សួរ ថា បង ហេតុ អី បាន ជា គេ ដាក់ ដាស់ 0.52 ប៉ុន្តែ ទឹក លុយ 10,000 មក ខែ បង ដល់ តែ 6 ឆ្នាំ ហើយ បង ដល់ $270 ជាង ក្នុង មួយ ខែ ទៀត ចុះ ហេតុ អី បាន ជា ខាង បង បង ឆ្លើយ ថា ការ ប្រាក់ 0.61 ខែ បង 15 ឆ្នាំ ហេតុ អី ទឹក លុយ 10,000 ដូច គ្នា បង បង 230 នេះ ហើយ តែ ខ្ញុំ ជម្រាប បង ប្អូន ថា ប្រសិន បើ បង ប្អូន អត់ ចេះ វិធី សាស្ត្រ នៅ ក្នុង ការ គណនា ទេ សូម សួរ លម្អិត តែ ម្ដង បើ យើង ចាប់ ទឹក លុយ 10,000 សួរ ចាប់ ទឹក លុយ 10,000 ដូច គ្នា ហើយ 5 ឆ្នាំ ដូច គ្នា ហើយ យើង មក ប្រៀប ធៀប គ្នា បើ បង ប្អូន ចង់ ដឹង ពី ការ ចាប់ ទឹក លុយ 12,000 សួរ កន្លែង ទី 1 កន្លែង ទី 2 កន្លែង ទី 3 ទី 4 ទី 5 ត្រូវ សួរ ទៅ ទឹក លុយ 12,000 ដូច គ្នា ហើយ 5 ឆ្នាំ ដូច គ្នា ហើយ បង ប្អូន ត្រូវ តែ បញ្ជាក់ គេ ណា ជៀសវាង គេ ឆ្លើយ បំភាន់ ជៀសវាង គេ ឆ្លើយ បំភាន់ អញ្ចឹង នៅ ក្នុង ករណី ថ្មី ថ្មី ដែល ខ្ញុំ ជួប ម្សិល មិញ អញ្ចឹង ប្រសិន បើ គាត់ អត់ reflect ប្រសិន បើ គាត់ អត់ ធ្លាប់ មើល ការ live របស់ ខ្ញុំ ទេ ប្រសិន បើ គាត់ គ្រាន់ តែ សួរ នៅ សំណួរ ថា អត្រា ការ ប្រាក់ ប្រមាណ ហើយ ខាន់ ចប់ ហ៎ គាត់ ក៏ ប្រហែល ជា សម្រាប់ ចិត្ត ទៅ កន្លែង គេ ដែរ ព្រោះ ហេតុ អី គេ ឆ្លើយ មក គេ ឆ្លើយ អត្រា ការ ប្រាក់ តែ 0.52 អញ្ចឹង ទាំង ខ្ញុំ ទាំង គេ ច្បាស់ ជា ត្រូវ ទៅ កន្លែង ដែល ស្ដាប់ ទៅ ឃើញ ថា ទូ ខ្លៃ ហើយ អញ្ចឹង ជា បទ ពិសោធន៍ ដែល ខ្ញុំ ធ្លាប់ ជួប អតិថិជន គាត់ ជួប ហើយ គាត់ មក ប្រាប់ ខ្ញុំ អញ្ចឹង ខ្ញុំ យក ជា ឧទាហរណ៍ យក ជា មេរៀន ហើយ យក ជា ព័ត៌មាន មក បង្ហាញ ដល់ បងប្អូន ដូច គ្នា តែ ខ្ញុំ នៅ តែ ប្រាប់ បងប្អូន ថា កុំ ជឿ ខ្ញុំ ទាំង ស្រុង បងប្អូន កុំ ជឿ ខ្ញុំ ទាំង ស្រុង ពិសោធន៍ ពិសោធន៍ បាន ពិសោធន៍ បាន យក ក្បួន ដែល ខ្ញុំ បង្ហាញ យក ទៅ ប្រើ ប្រាស់ ទៅ បងប្អូន អត់ ខាត លុយ ទេ ខ្ញុំ ក៏ អត់ មាន គិត ការ ប្រាក់ ឬ ក៏ អត់ មាន គិត កម្រៃ ទៅ លើ ការ បង្ហាញ នោះ ដែរ ខ្ញុំអត់មានគិតលុយទេការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំបងប្អូនយកទៅប្រើទៅក្បួននឹងវិធីសាស្ត្រនឹងគឺជាក្បួនមួយដែលខ្ញុំសង្កេតឃើញថាវាមានគុណប្រយោជន៍ច្រើនហើយប្រសិនបើបងប្អូនចេះគណនាតាមក្បួនគេហៅថាគណនីយកសួរគេតាអ្វីជារយកន្លែងមួយមួយទៅបងប្អូនដឹងហើយតែនៅពេលដែលយើងអត់ដឹងយើងត្រូវតែសួរលម្អិតបន្តិចហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវសុំតារាងបង់ប្រាក់គេមើលបងអាធ្វើការព្រៀបធៀបមុនវាអាចថាតម្លៃឡានឬក៏តម្លៃដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាអាចតម្លៃឡានវាអាចខុសត្រូវគ្នាតិចតួចប៉ុន្តែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំសួរអំពីតម្លៃឡានត្រូវសួរអំពីតម្លៃដែលយើងទៅពាក់ទឹកលុយដែលយើងស្នើសុំទៅពាក់ដូចខ្ញុំនិយាយហើយនិយាយទៀតគេឆ្លើយការប្រាក់ប្រមាណអសំខាន់នេះគេឆ្លើយការ 0.5 ក៏ 0.5 ទៅគេឆ្លើយ 0.7 ក៏ 0.7 ទៅគេឆ្លើយ 0.8 ក៏ 0.8 ទៅអ្វីដែលសំខាន់សួរដោយទឹកលុយដែលបងប្អូនគិតថាយើងទិញឡានតម្លៃប្រមាណយើងបង់មុនប្រមាណអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ដឹងអំពីការបង់រំលោះទៅលើទឹកលុយ 10,000 ហើយរយៈពេល5ឆ្នាំអញ្ចឹងយើងសួរ5ឆ្នាំហ្នឹងទៅបងប្អូនសួរហើយយកទឹកលុយហ្នឹងដាក់ដូចគ្នារយៈពេល5ឆ្នាំដូចគ្នាមកប្រៀបធៀបចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនមានតួលេខមួយដែលដូចគ្នាចំនួនឆ្នាំនៃការបង់ដូចគ្នាគឺបងប្អូនមានព័ត៌មានមួយដែលដូចគ្នាដើម្បីយើងមកប្រៀបធៀបថា
cái lại môi tới cái lại môi nữa nè ná bong phải trăm khai tròn nè ná bong phải trăm khai tật nè ná si ca phải mất nè ná si ca phải mất chẳng cứ dương lên qua rồi biến nó chắc bắt nó không phải bắt đầy giờ và tốt bị bong ốt bắt từ tôi qua rồi biến hào tôi chuyện bong ốt trong sầm mẹ chất tới cái lại na cả đời nhưng chưa thắc bên nè ná cái bậc không dương bang tử ok ắt bên nè ná cái bậc không dương tiền đấy. Và nhóm ai bỏ sai nó không lại nhưng tại đó nhóm nó không cả bỏ sai tại bờ thẩm lúa khác chẳng nói khác sẽ tôn tôn nâng ca sai ra qua đồng biên lùm ấp và than tiêu biệt để chốt chống bông bông bảo nó ai chạy chụp hết rưu có xua tầm nhẹ tầm nón tam ở bộ quan từ sắp rưu có chơi mà đọc qua thành cờ ngát bông ôn bàn đấng thẳng tính mỗi phần sân bảo bông ôn trong tinh làm hai sở mẹp nha là nên sở mặt đóng nó không cần tinh bông bằng nước bông bông nào biết riêng ai từ xa và xin một bán sẽ coi phủ xa bởi sân chỉ bông thơ cá xong để khai tự chạm hẹp thẳng hai nền trong sở lập bạc lôi bay khai trong rào tại phần sân bảo bông chỉ nhận rọc xì lụa đồ mình tha lụa online thế ai cả xa đại dương tây miến cứ tiện tông tân đang bị cai giải bát đại dương tây như đôi cổ lúa chung là tại địa chuẩn chẳng đấy cứ chỉ ai cả xa cố đại dương thời gian không tạo má hai cứ mình chăm bạch miên phăng đây mà đặt phải chăm đôi cổ thời gian phăng té cứ ắt tỉ phăng đây cơ mình thời cá phăng té cơ mình thời ca cho mà đặt phải chăm bài nếu phép đây tình yêu kia ăn mà can tri lan đã chung nhớ nhẹ na nhẹ má can tri lan chơi mà đã chung nhẹ nồng atra ca prạ tiệp nè bông con này atra ca prạ tiệp chả hai bông con nào khi nơi tại sai ro ca prạ tiệp bán môn nông sản lại chất tỉnh khe bông con nào khi trong bờ sân bảo miên chầm ngà lấy bông con ai thầm mẩn bán tại bờ sân chỉ ở miên tế bông con a cha cho thề đấy thế chẳng mà xem thì bong bong nên chẳng ngó ai chat su bác bảo miên tế nhầm xong bật lái hạ bong bong bảo miên chẳng ngó trong chat tập thế chẳng chat thế đấy hai bong bong đã ăn nia chẳng hai thì bong bong đã ăn nia chăm su là cái nào được chăm chat tập thế nữa ông con chớ cho nên bong bong đã ăn nia đây chúng ta về lý tâm đang thức sản cao lại bọc nhóm và chơi lại chơi xẻ học phần trái chơi video